Ser empresaria, arquitecta y creadora de contenido significa estar siempre en movimiento, enfocada en mis proyectos y dando lo mejor de mí. Lidiar con el bruxismo se convirtió en un reto diario. Tensión, dolor, incluso migrañas. Hoy estoy en la clínica dermatológica avanzada de la doctora Mónica Hernández, iniciando mi tratamiento con toxina botulínica para relajar mi mandíbula y mejorar mi bienestar. Porque no solo se trata de verse bien, sino de sentirse bien desde adentro. Si sientes que el estrés está afectando tu rostro y tu calidad de vida, date la oportunidad de probar un tratamiento que realmente marca la diferencia. Tu bienestar lo vale.